Ног азы агъоммӕ Алайнаг гимназы уыд бӕрӕгбон. Ацы ахуырадон иннӕтӕй хицӕн кӕны фыццаджыдӕр йӕ ирондзинадӕй. Сывӕллӕттӕ дзы хъомыл кӕнынц нӕ адӕмы хуыздӕр традицитӕм гӕсгӕ, ӕппӕт предметтӕ та сӕ дзы амонынц ирон ӕвзагыл. Ацы мадзал дӕр уыд мадӕлон ӕвзагыл. Сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ. Фыццагкъласонтӕ сӕ фӕхуыдтой сӕ бӕрӕгбонмӕ. Уым кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты Ног азы зарджытӕ, бӕрнон уазджытӕ сын скодтой лӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй та сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой спортивон уӕлӕдарӕс. Ныр гимназисттӕ ноджы разӕнгарддӕрӕй архайдзысты спортӕй, физкультурӕйы уроктӕ та уыдзысты иухуызон уӕлӕдарӕсы. Ног аз ӕрцӕуы, ма мӕн ахӕм чи кусы, ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕн арфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕ райсомы бон нӕ уавӕр кӕнгӕ сымахӕй у. Адон куыд сахуыр кӕндзыстут, нӕ цард дӕр ахӕм уыдзӕн. Стыр Хуыцау бирӕ хъарутӕ раттӕд, ай ног хъуыддаг у. Мӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ацы кӕстӕртӕй дынджыр адӕм рауайа, стыр адӕм, кадджын адӕм. Мӕ, мӕнӕ царды хорзӕй цы и, уый сӕм куыд уа, стӕй мӕнӕ сымах цӕуыл ахуыр кӕнут нӕ культурӕ, не гъдау, уыцы хӕзнатӕ размӕ тырысайы хуызӕн куыд хӕссой, уыцы амонд Хуыцау радта.